US edde Iranor dormiyanor mazé uggúa boitókot boiccé hoiyóre social mediar mazé US or president Donald Trump or torfóttun elan goijjé dé uggúa hóbor lot faiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mora doijja Rohingya bái boináin ókkol? Onora beggún gom asó goi acá gorómor. Yíanottún bicí deri giyé goi, onorar muúntun honó hóbor battiri no aní. Yíanottún ruza giyé goi hísafe, ruzar mazé añí ekkána gali gorí, ruzagún cúndor gorí dóri, toi ar ruzar mazé dase mati to mone no hoó. E ruzar órani ba aijjó no za, aijjó foijjonto mati to mone no hoó. Toi háir zendilla óibo, ruza giyé goi, yala cúndor gorí hóbor battiri tuliyum buli acá gorí. Toi aziya foila sátor mazé ruza zai baade foila sátot video tuliyum de. Íbar mazé dase ekkán kúcir hóbor dilla mikká lager. Sóiyi sóiyi kúcir hóbor né náki ferecanor hóbor hoó de yían kissúttun añára maf di, hálotore maf di baade lot faile buzí faijjum de eriya. Hon hóbor en hoilé, US, Israel, Iranor dormiyanor mazé zibá larái soler, 20-24 din foijjonto ói giyé goi yala, mac hañsar gai. Te larái ibár mazé onora to hoi faro, bicí nuksan ókkol foóñiccé. Toi nuksan bana Iranottú nuksan óiye de no, Iranor ducmon, fura duniyar musolman ókkolor ducmon, Israelottú no beca beci nuksan óiye. Ar US edde Israelore modot gorédde zin Middle East or dec ókkol asé, aiccé Al Lebanon mazé, tarattú no becar hom tura mura nuksan óiye. Kiyólla tara sáñti der hoilé, toi Iranottún dase US ore zetará sáñti der, hér yó mara foribó. Donald Trump e dase goto haliya elan goijjé de Truth Social or mazé, mani Iran edde añára US or dormiyanor mazé uggúa cúndor gorí boitók soler, hotábattiri cúndor gorí soler, uggúa amonolla ariya, ceasefire olla ari, ceasefire or babute soler hé hoiyé. Íba no óite 21 tarikor din dase Donald Trump e Iranor uore uggúa yazahat en di, mani hóbordari goijjé, uggúa dhoóñr hángama goijjé. Íba óiye de Iranore hoódde 48 góntar bútore Strait of Hormuz doriyar tek híba furussat kúli no dodde óite gile, tor decór bútore asé de, ziín niki power plants ókkol asé, hínor uore hamla solibo zure zure. Hén hoiyóre uggúa bicí dhoóñr dhomki diyé. Toi dhomki híba di baade Iranor torfóttuno boi no táke. Irane hoódde Iranor uore zodi Israel ya US or torfóttun honó hamla ódde óite gile, US or ziín niki base ókkol asé, hínot mazé yó héndilla power plants ókkol asé de hínot añára bicí hótora goríyore larái goijjum hén hoiyóre uggúa hoódde tarár torfóttuno dhomki diyé. Donor fore ar motto dase Assemblyr mazé, goto haliya 23 tarikor din US or president Donald Trump e hoódde ki Iran edde US or dormiyanor mazé boitók boiccé, boitók híbar mazé dase hotábattiri cúndor gorí soler. Toi zibá niki 48 góntar bútore kúli no dile hamla goríyum hoiyé Iranor power plant or mazé, híbare dase ehónolla bon gorá giyé. Aró muúmikká 5 din anik gorí song gorí saiyum. 5 din baade hálot sai, fisé ziyán faisala gorá foré yían goríyum hén hoiyóre uggúa Truth Social or mazé leikké uwá. Tóile Iran edde US or dormiyanor mazé ziín niki boitók uggúa soler, e boitók híbar babute kessú update onorar muúntu ainní. E boitók híba kamiyabi óibo hén fán fán lager uwá. Kiyólla hoilé, Donald Trump óran ói giyé hísafe, Israelottuno bicí nuksan óiye hísafe, toi Irane ze zaga niki bon gorí raikké, Strait of Hormuz, toi zaga yían bon goródde óite gile beca beci dec ókkololla gunari ói boi táke. 1 góntar bútore hodún hodún telor tanki ókkol héntu sola foré. No soledde óite gile mottor, duniyar mazé telor short ói zagói. Telor short ói gile goi bicí muckil ói zagói. Ehón duniyar mazé gari soler, factory solar, zedukkún factory ókkol solar, company ókkolor factory ókkol solar, beggún tel loi solar. Gari solaite tel lager. Endilla mosola ókkol bicí. Te engole bicí muckil ói zagói maincólla. Factory zodi tel no fa, factory ttu tel monga, monga gorí kina foille, Fektori yíanottún dase ziín mal niyeler, íin mong ói zagói. Te tolla Strait of Hormuz yían bon gorá loi fura duniyair mazé oindóra diya loi gorílla. Etolla bóliyore US or president Donald Trump olla yó bicí muckil ói giyé goi, tará óranot fori giyé goi. Ehón tarattún Iranoré zeéne fare héne razi gorá forer. Iranor loiyóre boiçók boi, maa bolobaré honó boitta settle gorí fela forer. Héndilla halotor mazé aiccé zettót, toi ya boiçók ibá kamiyabi óibo fán fán lager. Muúmikká zaiyóre kamiyabi ónne noór sai baade onorar muntu aró update goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.